Wel, bore da ffrindiau. Mae'n hyfryd cael bod yma bore yma gyda chi. Croeso i bawb sydd yma yn y capel a croeso i bawb sydd yn tiwnio mewn o adra hefyd. Da chi yn ymuno gyda ni bore yma yn rhan o'r teulu ac yn rhan o'r addoliad. Be mae'r Rhys yn ei fyna? Di'r Rhys mynd i arwain y canu bore yma? Na, dwi ddim. Da ni jyst yn newid y drefn chydig bach a da ni'n mynd i gychwyn efo'r cyhoeddiadau bore yma. Falle bod chi wedi clywed ar y newyddion dros y weekend fod rheolau a canllawiau'r llywodraeth i lefydd addoli wedi newid. Erbyn hyn, ar ôl wneud asesiad risg a pwyso a mesur gwahanol bethau, mae canu yn cael ei ganiatáu. Gret, cyffroes iawn. Ond, ddim bod fi eisiau rhoi dampener ar bethau, ond dim ond nos Wener gath y coeddiad yma i wneud, ac da ni heb gael amser eto i wneud yr asesiad risg a ystyried be di teimladau pawb yn yr eglwys a sut fedrwn ni mitigatio risg ac yn y blaen. Felly, am heddiw, dwi'n gofyn yn garedig i chi gadw'ch canu i hymian tawel tu ôl eich masgiau. Ac os da chi'n fodlon, just dal mlaen am wythnos neu ddau arall i'r tîm arwain, just siarad efo pawb yn yr eglwys, just wneud yr asesiad risg yn iawn mwyn i ni symud ymlaen yn unedig gyda'n gilydd. So, dwi'n gwybod bod hwnna yn gofyn lot, ond dwi'n meddwl bore yma dyna'r peth iawn i wneud. Ond peidiwch boeni, fyddai ddim yn taflu chi allan os newch chi hymian yn dawel tu ôl y masg. Dyna pan dwi yma ar y dechrau, achos o'n i ddim eisiau cadu drian i orfod esbonio hwnna. Ond mae yna chydig o gyhoeddiadau eraill hefyd, sef tanio'r haf sydd yn digwydd pythefnos i heddiw. Bydd hwn yn ddathliad awyr agored, felly'n sicr bydd hawl gyda chi ganu yn y digwyddiad yma, gan bod e'n awyr agored a bydd digon o le i bawb. Mae hwn yn digwydd yn Glan Morfa, sef tir Delyth ag Iwan ar gyrion Caernarfon. Da ni'n ddiolchgar iawn i Delyth ag Iwan am yn bendithio ni a gadael ni ddefnyddio'r tir i roed y digwyddiad yma ymlaen. Ond eto mae yna limit ar faint o bobl sy'n gallu dod. Felly cofiwch fynd draw i caersalem.com, clicio'r tanio'r haf a cofrestru. Mae yna rhyw 10 o deuluoedd wedi cofrestru'n barod, sy'n ffantastig, a mae yna le. Wel, mae'n dibynnu ar sut mae'r numbers yn syrthio. Mae yna le rhyw 30 o deuluoedd i gyd. Felly, so da ni 1/3 yn llawn yn barod, felly peidiwch ag oedi cyn cofrestru os da chi eisiau dod ata ni y pnawn dydd Sul yna. Ac bydd yna weithgareddau'r plant, nid jyst rhywbeth i'r plant yw hwn. Mae hwn yn ddigwyddiad i holl deulu yr eglwys gael dod at ei gilydd. Wedyn, y cyhoeddiad olaf, Sul nesa, mi fyddwn ni'n cael take-over ieuenctid, da ni'n galw fe. So, dros y flwyddyn diwetha, mae gwahanol rannau o'r eglwys rhywsut ddim wir wedi croesi gymaint y byddwn ni'n dymuno oherwydd bod ni methu cael pawb yma gyda'i gilydd rhywun pryd. Ac un criw sydd wedi bod yn datblygu fel disgyblion a wedi bod yn datblygu fel cymuned ydy ieuenctid yr eglwys. Mwyn i fwy o wynebau yr eglwys ydy adnabod ei gilydd a hefyd mwyn ni ddysgu oddi wrthyn nhw ac iddyn nhw, fod yn teimlo'n rhan o'r eglwys, fydd yr ieuenctid yn ei take-over o'r oedfa bore dydd Sul nesaf. Felly, da ni'n disgwyl ymlaen yn fawr i hynna. Dwi'n disgwyl ymlaen i ystod nôl a cael fy mendithio. A da ni'n disgwyl ymlaen hefyd i glywed gan yr ieuenctid a gweld sut mae Duw wedi bod yn gweithio yn eu plith nhw. A da ni'n disgwyl ymlaen i weld Duw yn siarad trwyddyn nhw i bob un ohono ni Sul nesaf hefyd. Felly, da ni'n disgwyl ymlaen yn fawr i hynna. So, dyna ni, dwi'n meddwl. Gan i just plygu pen mewn gweddi sydyn cyn bod ni'n handio drosto i Cadi a'r criw.
Wel, o Dduw Dad, da ni'n diolch i ti am y diwrnod newydd yma. Da ni'n diolch yn bod ni'n gallu dod at yn gilydd i dy addoli di. I ni'n gofyn i dy ysbryd i fod gyda ni sydd yma, gyda pawb sy'n gwylio o adre. I ni'n gofyn i ti roed arweiniad i Cadi, Elin a Lowri nawr wrth bod nhw yn helpu ni droi yn llyged, yn calonnau, yn meddyliau at y ti mewn mawl. O Dduw Dad, da ni'n cyflwyno'r amser yma i ti yn enw arbennig Iesu Grist. Amen. Bore da, gobeithio bych chi gyd yn iawn. Rili neis bod efo chi bore yma. O'n i'n meddwl, cyn i ni dechrau addoli mewn can, fel petai, so ni jyst yn, cymryd step yn ôl, paratoi clona ni. So beth dwi'n mynd i wneud ydy, dwi'n mynd i darllen chydig o adnodau, jyst i atgoffa ni am gymeriad Duw o'r Beibl. So un o'r peth cyntaf oedd gynno fi ydy, mae o'n dda. Mae Salm 145 adnod 9 yn dweud, mae'r arglwydd yn dda i bawb, mae'n dangos tysturi at bopeth mae wedi wneud. Mae hefyd yn ffyddlon drwy bob dim. Mae 2 Timotheus, pennod 2, adnod 13, yn dweud, os ydyn ni'n anffyddlon, bydd e'n siŵr o fod yn ffyddlon, oherwydd dydy e ddim yn gallu gwadu pwy ydy e. Mae hwnna'n masif cysur yndi, achos mae jyst yn rhan mor anatod o gymeriad Duw bod o'n ffyddlon. Hefyd fod i'r brenin uwchlaw bob dim. Mae datguddiad 19, adnod 16 yn really cool. Mae'n dweud, ar ei glogyn wrth ei glun, mae'r teitl hwn wedi ysgrifennu. Brenin ar frenhinoedd ac arglwydd ar arglwyddi. Mae hefyd yn sanctaidd. Mae 1 Samuel 2, adnod 2 yn dweud, does neb yn sanctaidd fel yr arglwydd, does neb tebyg i ti, neb sy'n graig fel ein Duw ni. A mae'r brenin sanctaidd yma yn nabod ac yn caru bob un o'n ni'n unigol. Mae Salm 139, dwi'n siŵr bod chi'n diffyr o'n chi'n nabod hwn, adnodau 1 i 5 yn dweud, o arglwydd, rwy ti'n fy archwilio i ac yn gwybod popeth amdana i. Ti'n gwybod pryd dwi'n mynd i eistedd ac yn codi. Ti'n gwybod beth sydd ar fy meddwl i o'r bell. Ti'n cadw golwg arna i yn teithio ac yn gorffwys, yn wir. Ti'n gwybod popeth am bopeth dwi'n weid. Ti'n gwybod beth dwi'n mynd i ddweud cyn i mi agor yng ngheg arglwydd. Rwy ti yna o'n blaen i a'r tu ôl i mi, a mae dy law di arna i i'm hamddiffyn. Ond di'r ffaith bod Duw yn caru ni, ddim am ddim byd da ni wedi wneud, ond am bob dim mae Iesu Grist wedi wneud, ac am ei raso sy'n hollol anhygoel. Lle jyst i gloi, mae Effesiaid 2, 8 i 9 yn dweud, heilioni Duw ydy'r unig beth sy'n eich achub chi wrth i chi gredu. Dych chi wedi gwneud dim i heiddi'r peth, anrheg Duw ydi o. Dych chi'n gallu gwneud dim i'w ennill, felly does dim lle i unrhyw un frolio. So ni jyst yn meddwl wrth i ni ddechrau addoli bore yma, so ni jyst yn gallu cadw'r pethau yma'n cefn meddyliau ni, a jyst addoli'r Duw anhygoel yma. So os ydych chi eisiau codi, go for it. Dwi angen rhoi gitar ymlaen, ond ia. Dwi'n mynd i ddechrau efo oleuni'r byd. Oleuni'r byd eithos lawr i'r tywyllwch, ac o'r fy llygau diwedd. Harddwch dy
un yn aberth, marw ar groes droson ni. Dyma fi'n gaddoli, dyma fi'n ymgrymu, dyma fi'n cyffesu ti yw ni. Rwyt ti mor ddyrchafedig, o mor fendigedig, arglwydd mor garedig, rwyt mor driw. A phwy alltir nad maint dyloes, yn dwyn fy mhechod ar y groes. A phwy alltir nad maint dyloes, yn dwyn fy mhechod ar y groes. A dyma fi'n daddoli, dyma fi'n ymgrymu, dyma fi'n cyffesu ti yw niw. Rwyt ti mor ddyrchafedig, o mor fendigedig, arglwydd mor garedig, rwyt mor driw. A dyma fi'n daddoli, dyma fi'n ymgrymu, dyma fi'n cyffesu ti yw niw. Rwyt ti mor ddyrchafedig, o mor fendigedig, arglwydd mor garedig, rwyt mor driw. Bwyd fy nghalon, i ti'n demel, bwyd fy ysbryd, i ti'n nydd. Ac o fewn y drigfan yma, aros Iesu, aros byth gamau gledd wastadol. Fydd dy bresennol debyg, mir o'r cwbl, am gwmpeini pyr fynyw. Awr oedd byr gym, ddeithas felys, awr o weld dy wyneb pryd, sy'n rhagori fil o weithiau ar bleserau gwag y byd, gamau gledd wastadol. Fydd dy bresennol debyg, mir o'r cwbl, am gwmpeini pyr fynyw. Datrys, datrys, fy nhadwynau, gad i'm
arglwydd am Duw. Arglwydd am Duw. Arglwydd am Duw. Dy wirionedd di am gwnaeth yn rhydd. Caf weld dy wedd rhyw ddydd. Derbyn fy niolch gwir am dy achub i. Amen. Wel, diolch fawr iawn i'r band am yn arwain ni fyna. Oedd hwnna'n amser hyfryd iawn o addoli ym mhresenoldeb Duw. Ac braf cael Cadi nôl o gwmpas hefyd ar ôl tymor yn y coleg. Croeso adre Cadi. O Birmingham. Dim mwy o acenion. Reit. Ffrindiau. So, da ni'n parhau bore yma i edrych ar llyfr yr actau gyda'n gilydd. I ni ar daith sydyn o Jerusalem i Rhufain gyda'n gilydd tymor yma. Wythnos diwetha oedd John yn rhannu am droedigaeth Saul. A wedyn y penodau'n dilyn hynny, ni'n clywed am sut mae'r genhadaeth yn datblygu allan o Jerusalem, a wedyn y teithiau cenhadol yn cychwyn. Ac i ni'n leapfrogio bore yma i penod 15, le mae Paul wedi bod wrthi ar rhai o'i deithiau cenhadol, ac yn drist iawn mae yna ambell irwyg, ambell foment o anghydweld wedi datblygu yn hanes yr apostolion a'r eglwys Gristnogol. A da ni jyst mynd i edrych yn sydyn ar un o'r rheina bore yma ac ystyried sut dylen ni ymateb pan mae Cristnogion yn anghydweld. Pwnc anodd falle, ond pwnc pwysig, dwi'n meddwl, sy'n bwysig i ni fel eglwys ac i bob eglwys o bryd i'w gilydd i daclo. Beth i wneud pan mae Cristnogion yn anghydweld. So mae'r darlleniad bore yma yn dod o Actau 15, adnodau 36 i 41. Ar ôl i dipyn o amser fynd heibio, dyma Paul yn dweud wrth Barnabas, gad i ni fynd yn ôl i ymweld â'r credinwyr yn y lleoedd hynny lle buon ni'n cyhoeddi neges yr arglwydd, i weld sut mae nhw'n dod yn eu blaenau. Roedd Barnabas am fynd, ond roedd eisiau mynd â Ioan Marc gyda nhw hefyd. Ond roedd Paul yn gwbl benderfynol na ddylai gael mynd, am fod Marc wedi troi ei gefn arnyn nhw yn Pamphylia, a heb gario ymlaen gyda nhw yn y gwaith. Aeth hi'n gymaint o ffrai rhyngddyn nhw, nes iddyn nhw wahanu. Dyma Barnabas yn hwylio i Cyprus gyda Marc, a Paul yn dewis Seilas i fynd gydag e. Ar ôl cael eu cyflwyno i ofal yr arglwydd gan y credinwyr eraill, dyma nhw'n teithio drwy Syria a Sicilia yn cryfhau'r eglwysu. So, o'r holl rannau o llyfr yr actau, allan ni fod wedi dewis allan ar gyfer y gyfres yma. Pam mod i wedi dewis y rhan
drist, anodd, digalon yma? Wel, oherwydd, mae un o'r pethau o'n i eisiau wneud wrth i ni fynd trwy llyfr yr actau gyda'n gilydd tymor yma, oedd i ni fod yn real. Chybod, dim ond edrych ar y rhannau exciting, dim ond edrych ar y rhannau triumphalist, ond bod yn real ynglyn a be mae bywyd yn yr eglwys yn gallu edrych fel pan dyw pethau ddim yn fel i gyd. Pan dydyn ni ddim yn profi bendith yn yr union ffordd oedden ni wedi i ddychmygu. Oherwydd mae e'n bwysig yn bod ni yn real yn dydy. Fod Cristnogion, fel pawb arall, yn anghydweld weithiau. I ddeud y gwir, os ydych chi'n edrych ar hanes yr eglwys, yn drist iawn, mae yna lot o anghydweld. Mae yna lot o rannu wedi bod. A dwi'n teimlo weithiau mai fi sy'n tu ôl hanner ohono fe. Hynny yw, da ni fel Cristnogion yn drist iawn yn bobl sydd ddim wastad yn trafod yn gwahaniaethau yn y ffordd mwyaf Crist-debyg. Dyna yw reality, a mae eisiau ni fod yn real ynglyn â hwnna, mae eisiau ni ddysgu o'n camgymeriadau, mae eisiau ni edifarhau a dysgu fod y byd yn edrych arno ni. A dyna pam o'n i'n teimlo bod yn bwysig yn bod ni'n edrych ar yr hanes yma. Mwyn i ni fod yn real. Mwyn i fi ddysgu gwersi ynglyn â sut mae trafod yn gwahaniaethau weithiau yn adeiladol a mewn ffordd fwy tebyg i gariad Iesu. So, o'n i'n rhannu efo chi ar dechrau'r gyfres yma. Mae llyfr disgrifiadol, descriptif yw actau, nid prescriptif. Hynny yw, nid instruction manual penodol be dylai'r Cristion wneud ym mhob oes, ym mhob diwylliant trwy hanes yw hwn. Ond yn hytrach, beth ydy portread o ymwneud Duw gyda pobl arbennig mewn lle arbennig ar amser arbennig. Ac bod na general principles i'r eglwys ac i Gristnogion ym mhob oes, mae gyda ni rywfaint o ryddid i weld sut mae'r un Duw oedd ar waith yn y cyfnod yma hefyd yn dymuno bod ar waith, falle mewn ffordd ychydig yn wahanol, yn yn oes a'n diwylliant ni, oherwydd bod yn oes a'n diwylliant ni yn wahanol. A dwi'n meddwl mae'r hanes yma yn profi'r pwynt yn dda iawn, mae descriptif neu prescriptif yw rhannau o llyfr yr actau. Achos dyw e ddim yn golygu, dyn ni'n darllen nhw'n fel, mae'n iawn i ni gwmpo mas. Maen nhw'n neud yn llyfr yr actau. Os da ni eisiau gweld y genhadaeth Cristnogol yn chwyddo mewn dau le wahanol, mae angen i ni gael andros o ffrau, just fel nath Paul a Barnabas, wedyn gewn ni fwy o eglwysi wedi plannu ac yn y blaen. Na. Dydy'r hanes ddim wedi gofnodi yma fel model i'w ddilyn, ond yn hytrach mae yma fel rhybydd ynglyn â beth i beidio gwneud. Ond fel fyddai'n sôn reit ar y diwedd, gweitha y ffrau, gweitha popeth ath yn wrong, oherwydd bod Duw yn Dduw da, mae e dal yn gallu dod â rhywbeth da allan o rhywbeth gwael. Mae'r hanes yma yn dangos fel mae'r fel mae'r emyn plant yn dweud, nid mega arwyr, mega dewr yw pobl Dduw, ond yn hytrach pobl gyffredin, pobl toredig, pobl stwbwrn, pobl pen galed, pobl sy'n cochi persbectif weithiau, fel fi, a falle fel chi. Nawr, wrth ymateb i'r hanes yma, dwi eisiau ymateb i'r peth o ddau persbectif gwahanol. Fi eisiau edrych ar yr ymateb diwynyddol, ond fi hefyd eisiau edrych ar yr ymateb bugeiliol. A mae'n bwysig bod ni'n neud y ddau beth yna, dydy. Mae'n bwysig bod ni'n ystyried sut mae ymateb i sefyllfa pan mae Cristnogion
yn anghydweld ynglyn â cwestiynau'r ffydd, cwestiynau pwysig, cwestiynau sydd yn iawn i ni drafod, a weithiau dod i gasgliadau gwahanol i'n gilydd, a sut mae navigatio hwnna. Ond mae'n bwysig hefyd i ni gael ymateb bugeiliol hefyd. Achos pan da ni yn trafod gwahaniaethau ymhlith yn gilydd o fewn yr eglwys, nid jyst trafod syniadau a safbwyntiau da ni'n neud. Ond mae yna bobl, mae yna galonau, mae yna brofiadau, mae yna gyd-destun i bob sgwrs yn does. So mae'n bwysig bod ni'n cael ymateb diwinyddol ac ymateb bugeiliol. So, yn gyntaf, yr ymateb diwinyddol. A falle bod y ffaith bod fi'n rhoi hwnna gyntaf yn dweud rhywbeth ynglyn â personality fi, a dwi jyst yn rhoi hwnna allan yna, cyn bod neb arall yn dweud hynny. Nawr, mae'r Beibl yn dweutho ni bod o'n bwysig i bob genhedlaeth frwydro o blaid y ffydd a roddwyd unwaith i'r saint. Mae hwn yn Judas, pennod 1 adnod 3. A dyw e ddim yn dawdd hasg yn dasg hawdd. Boes fach, mae'n boeth fawr yma. Dyw e ddim yn dasg hawdd i ni ateb y cwestiwn yna. Wel, ni fod brwydro blaid y ffydd a roddwyd unwaith yn saint, ond beth yn union ydy'r ffydd a roddwyd unwaith i'r saint? Mae trafodaethau ynglyn â beth yw sylwedd yn ffydd a beth nad yw sylwedd yn ffydd yn arwain weithiau i Gristnogion anghydweld. Yn arwain i Gristnogion weithiau ffrio a weithiau Gristnogion ymrannu. So, mae'n bwysig wrth bod ni yn delio efo sefyllfa le mae Cristnogion yn anghydweld. Mae'n bwysig bod ni'n pwyso a mesur pa mor bwysig ydy isiw mwyn pwyso a mesur sut i ni'n delio gyda fe wedyn. Nawr, mae gyda illustration i helpu chi ddeall hwn. So, rai blynyddoedd yn ôl, yn y clwb ieuenctid fama ar nos Fercher. Felly bod rhai ohonoch chi'n cofio un o'r aelodau'r clwb ieuenctid, na ddim ei henwi hi, yn syrthio a brifo i braich. Felly bod rhai ohonoch chi'n cofio ar y incident yma. Ag dwi'n meddwl oedd Mena yma, ond o'n i adre, a wedyn fi'n cael ffôn call, mae yna anaf wedi bod yn y clwb ieuenctid, der draw nawr. Mae doctor mewn diwinyddiaeth ydw i'n neud. Doctor meddygol on anyway, tyfod. So, yn cofio dod draw, ac oedd un o'r merched wedi syrthio yn chwarae un o'r gemau. Felly, ffonio fi i ddod draw ar car oedd Mena, basically. So, wedyn wnaethon ni roi lift adre iddi, ac gan bod i mam hi ddim yn gyrru, ac a brodyr y chwiorydd llai yn y tŷ, dyma hi'n gofyn i ni fynd â hi draw i'r ysbyty. Felly dyna wnaethon ni y noson yna. Ac hwn oedd y tro cyntaf i fi, dwi'n meddwl fynd i unrhyw A&E. Dwi'n berson sy'n byw bywyd saff iawn yn amlwg. Dwi erioed wedi cael severe injury. Felly, dyma oedd y tro cyntaf, yn sicr i fi fynd i A&E Bangor, a tro cyntaf dwi'n meddwl i fi fynd actually na, fi eisiau i A&E unwaith pan o'n i'n fachgen bach. Ond mae'r stori yna yn rhywbeth off the camera. So, oedd hi tua 8 o'r gloch y nos Fercher, ac oedd y lle'n pact. Ag iste yn y stafell aros, ac oedd hi'n 11, nath ni gyrraedd am 8, ac oedd hi'n 11 arno ni'n mynd trwyddo, dwi'n meddwl i weld nyrs, a wedyn i weld doctor a cael x-ray ac yn y blaen. Ac oedd hi'n 1 o'r gloch y bore wedyn arno ni adre. A'r rheswm pam oedden ni yna mor hir, mae rhai o'ch chi sy'n gweithio yn A&E, neu wedi gweithio yn A&E yn gwybod yn iawn, oedd oherwydd bod ysbytai, mae gyda nhw rhyw system be maen nhw'n galw'n triage yn does. A gair Ffrangeg ydy triage sy'n golygu sortio allan. A dyna oedd yr ysbyty yn gwneud y noson yna. Wrth bod pobl yn cyrraedd, yn nhw'n gwneud rhyw asesiad sydyn, a wedyn nhw'n sortio pobl allan yn ôl pa mor
bwysig oedd bod nhw'n gweld doctor yn sydyn neu beidio. Ac felly, hynny yw, nid first come, first serve ydy ysbyty, ond yn hytrach maen nhw yn rhoi sylw i chi yn ôl yr angen, nid yn ôl faint o'r gloch ydych chi wedi cyrraedd. So, fod y ferch mewn poen, doedd hi ddim â gwaed yn pistillo allan o'i pen fel y dyn oedd yn iste nesaf lawr yn y waiting room, felly gath o fynd mewn o'n blaen ni. Bod hi yn anghyfforddus, oedd hi'n amlwg ddim mewn yr un fath o argyfwng a'r wraig oedd wedi dod mewn yn sydyn a stretcher o ambulance. A taswn ni wedi troi fyny efo ingrwng toenails a nhw jyst i hala fi adre. Hynny yw, mae triage yn golygu sortio allan, blaenoriaethu, gweld beth ydy'r issues fwyaf urgent, gweld beth ydy'r issues sydd ddim mor bwysig, a wedyn nodi beth sydd actually ddim yn bwysig o gwbl. A dwi'n meddwl, o safbwynt diwinyddol, pan da ni fel Cristnogion yn trafod syniadau, pan da ni yn trafod beth da ni'n credu, yn arbennig pan mae yna anghydweld falle'n codi ynglyn â beth da ni'n credu. Mae'n bwysig bod ni hefyd yn cael rhyw fath o triage i adnabod be ydy'r issues sydd wir yn bwysig a sydd angen sgwrs onest mawr amdano, be ydy'r issues sydd falle ddim mor bwysig a be ydy'r issues sydd ddim yn bwysig o gwbl. A bydd cael rhyw fath o triage fel yna yn helpu ni wedyn i gael persbectif, yn helpu ni drin yr issues yma gyda fwy o ras a cariad tuag at yn gilydd. So, sut mae rhywun yn mynd o gwmpas sort of ratio yr issues? Be ydy'r rhai mwyaf pwysig, be ydy'r rhai llai pwysig? Wel, wedyn ni mae'r issues fwyaf pwysig ydy issues o gwmpas pwy ydy Duw ei hun. Da ni yn credu fod Duw yn un, yn dri. Da ni'n credu mewn un Duw yn dri person, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Ac yn benodol, da ni yn meddwl, da ni'n credu fod Iesu Grist yn dduw ac yn ddyn. A mae hwn yn mynd at galon yn Cristnogaeth ni ydy, pwy ydy Duw? Felly os oes yna rhyw drafodaeth ynglyn â pwy ydy Duw, pwy ydy Iesu, wel yn amlwg mae hwnna yn issue sy'n reit ar y top yn ydy. Mae'n issue sy'n bwysig bod ni yn cael sgwrs robust amdano, ond wrth gwrs dal mewn cariad. Wedyn mae yna gwestiynau eraill, be fydda rhai pobl yn galw yn cyfiawnhad trwy ffydd. Justification by faith. A dwi ddim hyd yn oed mynd i trio deud yn Lladin neu Almaeneg. Hynny yw y syniad pwysig yma, bod ni yn dod yn iawn efo Duw, nid oherwydd unrhyw beth da ni'n gwneud, ond oherwydd beth mae Duw wedi wneud drosto ni. Mae hwnna'n dydy wrth graidd yn ffydd ni. Ac mae hwnna'n issue pwysig iawn. A wedyn, mae pethau fel yr atgyfodiad yn bwysig hefyd yn dydy. Hynny yw, os dydy Iesu ddim wedi atgyfodi, yna mae holl galon a sylfaen yn ffydd ni yn syrthio yn ddarnau. Yn y bôn, issues lefel cyntaf ydy pethau sydd wedi cynnwys yn credo yr apostolion. Rhywbeth dwi wedi cael chi adrodd lot yn ddiweddar, rhywbeth da ni'n mynd i orffen efo bore yma hefyd. Ond wedyn, nes i lawr y rhestr wedyn. Mae yna issues le mae Cristnogion yn gallu cael barn wahanol amdanyn nhw. Maen nhw dal yn issues da ni'n gallu credu'n gryf amdanyn nhw, a mae yn hollol iawn i bobl gael barn cryf amdanyn nhw. Ond yn yr un ffordd, mae rhaid i chi fod yn sensitif i bod yna safbwyntiau eraill yr un mor gryf ac yr un mor genuine hefyd. Enghraifft o'r rhai o'r issues yma, bydde bedydd.
Da ni fel capel bydyddwyr yn credu bod y Beibl yn dysgu bod rhywun yn cael ei fedyddio pan maen nhw'n neud y penderfyniad o gredu dros nhw eu hunain. Dyna da ni'n credu ynddo, dyna da ni'n credu'n gryf ynddo fe. Ond, da ni ddim yn credu bod hwnna yn rheswm i beidio gwneud efo Cristnogion sydd yn credu yn wahanol. Da ni yn anrhydeddu traddodiadau sydd yn credu mewn bydyddio plant. Mod i falle ddim yn credu hwnna fy hun, mae rhywun yn parchu, mae rhywun yn dal yn gallu mwynhau cymdeithas. Mae rhywun dal yn gallu gweld y da a Iesu, y mywyd y Cristion a'r eglwys yna, yr issue penodol yma bod chi'n dod i farn gwahanol. Issue arall, falle, ydy rhywbeth fel rôl merched yn arwain ac yn pregethu mewn eglwys. Da ni fel eglwys yn credu fod yn bwysig fod merched yn rhan o arwain yr eglwys ac yn pregethu. Ond mae gyda chi rhai eglwysi sydd yn credu'n gryf na ddyle merched gael arwain a pregethu. Ac mod i'n anghytuno gyda nhw, dwi dal yn gallu eistedd lawr a cyfri'r pobl yna'n Gristnogion. Bod nhw'n anodd weithiau pan mae'r sgwrs yn mynd yn heated ac yn y blaen. Ond chi'n deall beth dwi'n trio wneud? Da ni angen trio gweld y gras y cariad ar Iesu tu ôl Cristnogion le da ni falle ddim cweit yn landio ar yr un tudalen â nhw ynglyn â popeth. Wedyn, yn islawr y rhestr eto, mae gyda ti issues arall, fel steil addoli. Dwi'n meddwl bod pam da ni'n addoli yn issue fwy pwysig, ond mae steil addoli, ydyn ni'n defnyddio gitar neu piano. Dydy hwnna ddim yn bwysig. Be sy'n yn bwysig, be sy'n ar ranking uwch, ydy yr ddiwynyddiaeth a'r calon a'r rheswm tu ôl pam bod ni'n addoli. So, be dwi'n helpu ni weld yw, pan da ni'n ffeindio'n hunan mewn sgwrs, pan da ni'n ffeindio'n hunan yn anghydweld efo Cristnogion eraill ynglyn â gwahanol issues, mae'n bwysig bod ni'n neud rhywbeth o triage. Mae'n bwysig bod ni yn trio identifio be ydy'r issues le da ni yn neud stand amdano fe. Be ydy'r issues da ni wedyn yn sefyll yn tir a dweud na, dyma da ni yn credu, ond da ni yn parchu y gwahaniaeth fan hyn. Wedyn, be ydy'r issues da ni hapus i just gadael fynd ohonyn nhw yn llwyr. Dwi'n meddwl bod lot o'r anghydweld rhaniadau calonau wedi torri sy'n dod allan o pan mae Cristnogion yn ffrio'n digwydd oherwydd bod pobl yn colli'r persbectif yma ac yn elefeitio issues sydd ddim yn bwysig i fod yn issues sy'n rili bwysig. Chydig bach o wers hanes i chi'n sydyn. So, dwi'n meddwl dros yr ganrif diwetha yn hanes yr eglwys bod yna dau fel extreme wedi digwydd. So, ar un llaw, oedd gyda chi be maen nhw'n galw rhyddfrydiaeth ddiwynyddol. Beth yw hwnna'n Saesneg? Liberal theology. Oedd basically yn dweud, gewch chi sort of credu, mae hwn yn massive simplification, ond bear with me. Gewch chi credu be bynnag da chi isio, a peth pwysig yw jyst bod ni'n dod ymlaen gyda'n gilydd, a bod ni'n caru'n gilydd, a gewch chi credu rhywbeth da chi isio. Dyw'r details o beth da ni'n credu ddim yn bwysig, jyst pawb yn dod ymlaen efo'i gilydd. Ond y broblem efo hynna yw bod y math yna o gariad ddim wedi adeiladu ar unrhyw wirionedd. A mae'r math yna o undod ddim wedi adeiladu ar unrhyw dir cyffredin. So dyna yw un extreme, y syniad bod yna ddim fath beth i gael a fel hanfodion yn ffydd. Ond wedyn yr extreme arall, a dyma dwi'n meddwl ydy
be mae'r traddodiad, be fydd y pobl yn galw'n efengylaidd, angen bod yn fwy gofalus amdano, ydy elefatio issues sydd ddim mor bwysig i fod yn issues cyntaf. So, enghraifft, os cymerwch chi yr issue o merched yn cael pregethu. Yn anffodus, mae yna rhai eglwysi yn codi hwnna i fod yn issue cyntaf, i fod yn litmus test o os ydy Cristion yn Gristion go iawn, neu os ydy eglwys yn eglwys go iawn neu beidio. Ond mae hwnna'n anghywir hefyd yn dydy. Mae rhywun yn codi issues fel yna i fod yr un mor bwysig ag issues ynglyn â pwy ydy Iesu. So dyna yw sut mae navigatio, dwi'n meddwl, pan mae Cristnogion yn anghydweld ynglyn â cwestiynau diwynyddol, ynglyn â cwestiynau ynglyn â beth da ni'n credu. Mae'n bwysig bod ni'n cael persbectif. A wedyn, pan da ni'n cael persbectif, da ni wedyn gobeithio yn gallu trin a trafod yr issues yma ymhlith yn gilydd yn yr eglwys leol ac yn yr eglwys fwy cyffredinol, gyda bach fwy o ras na gyda ni yn hanesyddol wedi gwneud. Ond, ymlaen nawr mewn gwirionedd at y pwynt fwyaf pwysig, sef yr ymateb bugeiliol i pa mae Cristnogion yn anghydweld. Y gwir amdani yw, pan da ni fel Cristnogion yn anghydweld, da ni yn byw yn bywydau, da ni yn trafod yn ffydd, da ni'n ar y daith y drio fod yn ddisgyblion. Da ni ddim yn gwneud hynny fel robots na dan. Da ni'n bobl go iawn, mewn sefyllfaoedd go iawn, gyda teimladau go iawn, gyda emosiynau go iawn. Mae gan bawb stori. Mae gan bawb gyd-destun. Ac mwyn i ni wybod sut i gerdded gyda'n gilydd yn arbennig pan da ni yn anghydweld, mae rhaid ni yn gyntaf adnabod yn gilydd, yn does? Rhaid ni beidio gweld yn gilydd fel rhywun dwi'n anghytuno efo. Mae angen i ni weld yn gilydd fel rhywun falle sydd gyda persbectif gwahanol. Rhywun sydd gyda cefndir gwahanol. Rhywun sydd gyda stori gwahanol i'w ddweud. A hyd yn oed, pan i ni'n anghydweld efo Cristion ynglyn â issue fel diwynyddol, be mae rhywun yn credu, mae dal rhaid ni weld yr ochr personol yn does. Achos i'r Cristion, mae ffydd, mae cwestiynau ynglyn â beth da ni'n credu, yn bersonol, yn dydi? That's the whole point. Nid ism, nid rhyw fath o athroniaeth da ni'n cymryd off y shelf, ydy'n ffydd ni. Ond mae'n rhan o pwy ydyn ni. Mae'n rhan o'n passions ni. Mae'n calon ni. Nid transaction a cwestiynau intellectual ydy cwestiynau'r ffydd i ni. Ond dyma yw yn bara beunyddio. Dyma yw yn goleuni ni. Ac felly, pa mae Cristnogion yn anghydweld, oes, mae angen wneud y triage diwynyddol yma, identifio be ydy'r issues pwysig, be ydy'r issues llai pwysig. Ond y peth pwysicaf ydy'r ymateb bugeiliol. Mae angen i ni weld y person tu ôl y safbwynt. Mae angen i ni weld y galon tu ôl y cwestiwn. Mae angen i ni weld y cyd-destun tu ôl y dymestol falle sydd yn y sgwrs. A dyna lle mae angen gras a cariad Duw. A mae rhai ohonoch chi, yn gwybod mae rhai ohonoch chi yma wedi anghydweld gyda fi, a fi wedi anghydweld gyda chi ynglyn â rhai issues. A y camgymeriad dwi wastad yn wneud ydy jympio syth i'r issue. Lle dwi angen dysgu bod fel Iesu a gyntaf gweld y person. Dwi angen dysgu peidio mynd yn syth i ennill dadl, os ydy hwnna even yn iawn. Ond yn hytrach i weld y galonau sy'n involved yn y sgwrs. Nawr, mae'r quote yma dwi wedi rhannu sawl tro o blaen. Mae'n debyg mae Austin Sant nath ddweud ond falle ddim, ond mae'n dda anyway.
Mae'n dweud fel hyn, in essentials, unity. So yn y pethau sy'n graidd i'n ffydd ni, mae'n bwysig bod ni ar yr un tudalen. In non-essentials, liberty. So mae'n bethau eraill, mae'n hollol okay i ni gael safbwyntiau gwahanol. Ond, hwn yw'r peth pwysica, in all things, love. A dyma nath Paul a Barnabas golli perspektif ohono fe. Dyma dwi, os dwi'n hollol onest, yn aml yn colli perspektif ohono fe. A dyma trwy'r hanes, mae'r eglwys falle wedi colli perspektif ohono fe. In essentials unity, non-essentials liberty, in all things love. A dwi'n meddwl, ar yr non-essentials yma, pan da ni'n gweld flavours gwahanol, os gewn ni ddweud yn yr eglwys. Flavours sydd ddim o reidrwydd yn dod oherwydd bod ni'n credu pethau gwahanol, weithiau mae'n dod jyst achos bod ni'n bersonoliaethau gwahanol. Mae'n bwysig bod ni'n mynd gam ymhellach na jyst tolereitio'n gilydd. Mae angen i ni embreisio yn gilydd. A gweld actually fel rhodd gan Dduw. Achos trefn Duw i'r byd, trefn Duw i'r eglwys, ydy nid uniformity, nid rhyw blandness bod ni gyd rhywun peth. Ond actually, trefn Duw i'r greadigaeth ac i'w eglwys yw amrywiaeth. Undod yn Iesu, ond undod mewn amrywiaeth. Felly dwi eisiau gwahodd ni fynd gam ymhellach na just tolereitio'n gilydd. Dwi eisiau ni embreisio'n gilydd. Embreisio'r gwahaniaeth personoliaethau, embreisio'r gwahaniaeth, nid yn y pethau cyntaf, dwi'n meddwl bod yn bwysig bod ni ar yr un tudalen yn y pethau cyntaf, ond embreisio'r gwahaniaethau yn yr ail bethau. Mae Duw wedi creu ni gyd yn unigryw. A mae eisiau ni beidio bod ofn pobl gwahanol i ni, ond mae eisiau ni ddysgu a caru pobl gwahanol i ni. Dwi'n am orffen efo'r stori yma, gwers arall o hanes. So, hanner cyntaf yr 20fed ganrif, oedd yna goleg diwynyddol yn Bangor, o'r enw Bala Bangor, enw fach ffynnu. Oedd o'n originally yn Bala, nath o symud i Bangor, so nath nhw galw fo'n Bala Bangor. Mae hwnna'n ffynnu, dydy. Dwi'n gweld o'n ffynnu, anyway. Yr adeilad mawr brics coch gyferbyn a Morrisons rwan. Ac yn hanner cyntaf yr 20fed ganrif, oedd na ddau athro, dau proffesor yna. Un dyn o'r enw John Morgan Jones, ac un o'r enw J.E. Daniel. A dim ond dau, fel popeth yng Nghymru, oedd yn coleg eitha bach, so dim ond dau athro oedd yna. Ac oedd y ddau athro ar polar opposite ends, sort of, y byd Cristnogol Cymraeg ar y pryd. Oedd John Morgan Jones oedd un o intellectuals mwyaf, rhyddfrydiaeth ddiwynyddol, liberal theology, a wedyn oedd J. Daniel yn un o stalwarts be o'n nhw'n galw yn neo-orthodoxy, sef pobl oedd yn dilyn syniadau Karl Barth ar y pryd. Okay? I chi sydd ddim yn licio hanes, there's a point coming, dwi'n meddwl. Ac chybo, oedd nhw polar opposites ynglyn â beth oedd nhw yn credu. Ac oedd yna lot o ddadlau diwynyddol, oedd nhw, nhw'n gweithio yn yr un coleg, oedd nhw'n sgwennu llythyrau yn ymateb i safbwyntiau a llyfrau i gilydd yn y papurau ac yn y blaen. Ond, mae yna stori hyfryd iawn am sut oedden nhw yn gweld calon Crist yn ei gilydd. Ac y gwahaniaethau, weithiau'n gwahaniaethau ar issues mawr, oedden nhw'n dewis gweld y person a'r Crist yn ei gilydd. A dyma nath J. Daniel ddweud, dyw e ddim directly yn cyfeirio at ei gydweithwyr, ond mae'n debyg mai dyna pwy y ganddo fe mewn golwg. A dyma'r quote. Mae'n hyfryd iawn, dwi'n meddwl. Mae llawer ohonom yn salach na'n diwynyddiaeth. Diolch i Dduw fod llawer yn well na hi. So mae'n ffynnu, dydy. Mae'n rhywbeth o dig. Ie, dwi'n anghytuno efo boi.
Ond trwy ras Duw, mae'n calonau ni yn bwysicach na'r finalities o beth da ni'n credu. A dwi'n meddwl mae hwn yn profound iawn yn dydy. A mae'r ethic yma mor bwysig i ni fel Cristnogion pan da ni yn anghydweld. Bod ni yn gofyn am ddigon o ras a chariad i weld Iesu, i weld gras a chariad, hyd yn oed mewn person da ni'n anghydweld yn llwyr gyda. Nawr, da ni ddim yn hollol siŵr yn union beth oedd ffrau Paul a Barnabas. Mae'n debyg fod hynny oedd Marc wedi cael wobl ar un o'r teithiau cenhadol a wedi desertio nhw, ac oedd Paul ddim eisiau rhoi chans arall iddo fe, oedd Barnabas yn meddwl dyle fe. So yna rhyw fath o, falle oedd yna reswm ymarferol tu ôl i'w ffrau, falle oedd yna reswm personoliaethol. Ond y wers bwysicaf yn hwn i gyd yw fod gras a chariad Duw yn ddigon i ddelio gyda Paul a Barnabas. Doedd Duw ddim yn landio ar ochr un a ddim ochr y llall. A da ni'n gwybod hynny oherwydd fod Duw wedyn wedi troi yr split trist yma yn fendith. Achos bod un taith genhadol yn mynd i'r cyfeiriad yna, a taith genhadol arall yn mynd i'r cyfeiriad yna, a bod Duw yn y diwedd actually wedi dod â bendith allan o'r ddau. Nawr fel o'n i'n dweud ydych chi, hwnna ddim yn golygu bod fi eisiau ni bore yma gael andros o ffrau, a bod hanner ohono ni yn mynd i fod yn eglwys yn hanner yna'r dre, a'r hanner arall yn mynd i eglwys yn hanner yna'r dre, a fel yna bydd cariad Duw yn spredio allan yn fwy. Na, ddim yn gweithio fel yna. Mae jyst yn dangos fod gras Duw yn anhygoel yn dydy. A bod gras Duw yn gallu gweithio gweitha yn llanast ni, yn calonau caled ni, gweitha pan da ni'n stwbwrn. Mae'n dangos fod gras Duw yn gallu dod a prydferthwch hyd yn oed allan o anhrefn. A dwi jyst wedi llunio gweddi. Os di o ar eich calon chi i adrodd y weddi yma gyda fi, geich gwahodd chi godi ar eich traed, ydych chi'n gwybod beth ydy eto, ond basically dwi'n mynd i adrodd llinell, a wedyn efo'n gilydd, da ni'n mynd i ymateb efo llinell arall. Os ydy adrodd y weddi yma ar eich calon chi bore yma, yna ymunwch gyda fi. Os di o ddim, yna mae hwnna'n ffain, just aros yn dawel, dwi'n eisiau fforsio geiriau ar neb. A wedyn ar ôl adrodd y weddi gyda'n gilydd, newn ni adrodd credo'r apostolion efo'n gilydd, fel ffordd o jyst atgoffa'n gilydd ynglyn â'r pethau cyntaf ynglyn â beth da ni'n credu. Felly gael gwahodd chi i godi ar eich traed. Nefol dad, i ni'n sefyll o dyflaen di yn doredig. Mae ein calonau wedi torri, mae perthnasau wedi torri, ac mae deglwys yn ranedig. I ni'n cydnabod arglwydd ein bod ni wedi brifo eraill, ac rydyn ni'n gwybod dy fod yn sefyll gyda ni pa mae eraill yn ein brifo ni. I ni eisiau cael gafael ysgafn ar ein pethau a'n syniadau ni, a helpa ni i afael yn dyn ar dy drysor di. Lle rydym yn gweld Cristnogion sy'n wahanol i ni, gwarchod ni rhag ofn, a helpa ni wrando ar ein gilydd a dathlu'r amrywiaeth sydd o fewn teulu'r ffydd. Lle rydyn ni wedi gwneud llanast oherwydd ein pechod, rydyn ni'n edifarhau, gan ofyn i ti droi'n dagrau'n lawenydd. Amen. Felly, gadewch i ni uno mewn undod i gyffesu credo gyda'n gilydd. Credaf yn yw y tad holl elliog, creawdwr nef a deiar. Credaf yn Iesu Grist, ei unig fab, ein harglwydd a gaid trwy nerth yr ysbryd glân. A aned o fair forwyn, dioddefodd dan Pontius Pilat,
Fe'i croeshoeliwyd, bu farw ac fe'i claddwyd, disgynodd at y meirw. Atgyfododd y trydydd dydd, esgynodd i'r nefoedd ac y mae'n eistedd ar ddeheulawr tad. Daw eto i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymundeb y saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff a'r bywyd tragwyddol. Amen. Croeso i chi sefyll os ydych chi isio. Dwi'n heiddi dim, ond ti'n dewis fy mendithio yn y storm. Ddiw rwy ti'n parhau i weithio, does dim byd yn medru di ddim ei ddefnyddio, yn lles y rhai sydd yn dy garu di. Yn lles y rhai sydd yn dy garu di. Dwy ti byth yn newid, ti'n cadw bob addewid, mae thair ac mae dy ysbryd yn gweithio ynom ni. Diolch am dy gariad, dy ras a dy faddeuant, i ti yma'r gogoniant, ein Duw a'n harglwydd ni. Wedi bod ers y dechreuad, sofran wyt. Creawdwr byd y ser a'r lleiad, does dim awr, does dim munud, does dim eiliad, pan fyddi di yn ein anghofio ni. Pan fyddi di yn ein anghofio ni. Dwy ti byth yn newid, ti'n cadw bob addewid, mae thair ac mae dy ysbryd yn gweithio ynom ni. Diolch am dy gariad, dy ras a dy faddeuant, i ti yma'r gogoniant, ein Duw a'n harglwydd ni. Anhygol yw dy gariad di, am dragwyddoldeb byddwn ni yn canu, mor sanctaidd yw ein harglwydd ni. Am dragwyddoldeb byddi di'n teyrnasu, anhygol yw dy gariad di. Am dragwyddoldeb byddwn ni yn canu, mor sanctaidd yw ein harglwydd ni. Dwy ti byth yn newid, ti'n cadw bob addewid, mae thair ac mae dy ysbryd yn gweithio ynom ni. Diolch am dy gariad, dy ras a dy faddeuant, i ti yma'r gogoniant, ein Duw a'n harglwydd.